Ok, ntawm no kuv qhia txog install qhov TeamViewer, install TeamViewer. Ua ntej tshaj plaws koj mus muab qhov install TeamViewer no coj los, xws li tias kuv muab nyob rau hauv no yom. Ok, done. Ok. Ok, thaum koj install qhov TeamViewer no ces nws zoo li qhov no. Thaum koj pom nyob li qhov no na peb yom, ces tas nws koj mus qhov tias run no na. Ces koj mus qhov tias run no ces koj, ces ok, nws khiav no ces koj tias install peb yom, nws qhov no nws twb mam no ces koj cia li tias next xwb peb yom. Ces next no, koj qhov no lawv tias personal non-commercial no koj mus check rau qhov no na. Ok, koj mus qhov sub txhoj no personal non-commercial, ces koj mus rau qhov next no. Qhov no koj mus txog qhov no koj check ob qhov no tib ntxiv, koj mus check lub no thiab koj mus check lub no thiab yom, ces koj cia li mus qhov next xwb na. Ok, koj cia li mus qhov default xwb no xwb na. Ok, qhov custom no mas tej zaum nws yuav nyob rau koj, tab sis qhov no kuv qhia qhov yooj yim rau koj xwb, koj mus qhov next no, nws install. Ok, thaum nws install tag ces nws tawm tuaj li no. Ok, nws tawm tuaj li no ces koj saib no na, ces qhov no koj tus ID ces koj, yog tias koj muab koj tus, los sis tias your ID no na, koj muab koj tus ID no rau kuv ces kuv ntaus tau ces koj muab koj tus password li no na, ces rau kuv ces rau tus neeg yuav pab koj ces koj txhob muab lub no tua ko taw thiab ces nws mam li tsis tuaj pab koj li ntawd xwb na. Ok, ces li ntawd xwb na, es qhov no ib qho qhia rau koj tab koj qhov TeamViewer no xwb.